Zzu. Mandi tegged? I mani traḥed? Lul, qimmit. Man ṣṣdaɛ? Wa d bu ṣṣdaɛ. Seqsid Buzzu ma yeǧǧa yeǧǧawab. Tura ismeḥ deg urac cekkeɣ di ca n ḥajet. Min ɣa yirin cek ɛawed. Ejj a nẓer hada ixwan. Ejj-it ar sidi iruḥ ɣer ccɣel-nnes. Buzzu, wa xas tesra. Ruḥ ɣer ccɣel-nnek, ruḥ. Baraka! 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 Yak ma tecmet i Ɛaḍef? Ma ɣa min dayes mara Ɛaḍef? Ijj 80 duru d leɣram Timimunt. Bnadem xmini twara-wen texsi traḥ. Ijj nuba, Ccix Muḥ. Ma itegg, wa xas itiɣ ḥedd. Xaynic. Lbacir, mmi-s n Ɛli Amzi. D Mimunt, yeǧǧi-s n Ccix Muḥend. Aya bcana wa tǧibun skayliya. Ccix Muḥend. Ijj ubareḥ ad dduqzen leɛdyan. Ad mmten. Kriban kul-nsen. Marzuq! Ay yelɛeb ɣer lxiyana cmur-akis. Zid! Zid ɣer berra! Zid ɣer berra, cqa! Zid ɣer berra! Ma imi xaf itḥekkar! Ma imi xaf itḥekkar! Ufi ma mmi-s n Ɛli Amzin! Ufi ma mmi-s n Umzin! كمل الشيخ محمد، كمل. Min da tegged? Tura ixcem waḍu ad ceffeɣ arzuq amer mic ufiɣ. Xtni wa heggud da c iẓar ḥedd? Uzzu! A min din tegged? Trajid ḥedd niɣ? La. Kkiɣ-d ssa d abrid wah. Niɣ trajid ḥedd. Marzuq, ṭṭax xzar min din Seǧǧiya. Qa manaya da iseḥnuc. Wa da ḥedd. Ḥedd. A twariɣ min isma kkiɣ tafeɣ c zzati a Buzzu. Iwḍ ḍar ccani? Ala walu a Ssi Ɛebdelqader. Netta arraḥ iẓuran ak Seǧǧiya wina wah. Iwa sarreḥ iẓuran-nc. Iɛjeb-ac rḥal xu, teǧǧa tfeḍḥeḍ-ayi. Maɣ wa tusid am dihin imura? Ɣa mani d ɣa yaseɣ? Mani ma texsid cem. Ɣa wurar niɣ ɣar umerqi-nni tuɣa neggan. Amerqi? Cu kic kkiɣ bu umerqi. Iwa ira tusid ɣa wurar. Ǧa herceɣ cwayt. Cem timen ɣar ɛmari. Ssneɣ illa teggud wah. Allah yehdik, ejj-ayi ḍaḥ qbel ma ifḍeḥ-ayi da ḥedd. Cfa ɣa min iweqɛen xu ɛad. Allah yehdik. Maɛlic. Ruḥ. War iqqim anect n min yeɛdun ca n muni rebda. A Mimunt, a Mimunt, am tiwarin srunt, ma d icten i tennid, ma tnayen ad ɛdunt. A Mimunt, a Mimunt, am tiwarin srunt, ma d icten i tennid, ma tnayen ad ɛdunt. Sent lɣaci? Cem zi dayma ixs. Sellam, ma dɣi texsed beɛda? Wellah ma ssneɣ. Maca seg wami wa ẓriɣ, giɣ ci n ddekk. Am ccerq ifeɣ ci n ccwan. Manaya cceɛḍ iɣnij-nnes. Mɛack a xuya Sellam, ɣak ur trusi. Ɣa cwayt n leḥmu, u ca ifessi. Xmi tɣenj tqicim deg wur. Tcarraw yir. Sellam, ad nsiwer tidet. Leqmer asiwer-nnec wa t-tsaɛif. Cek d mmi-s n umɣar. Netta d iǧǧi s umedyaz. Maca cina Saɛid Lmusawi beɛda deg yiwar-nnes. Tiggec ɣak am tiggec tmar x yitran, jar-awem idurar n umḥrem. Muḥemmed, mayemmi texsed ad tesxiqed, mayemmi, mayemmi? Ḍḥec, ḍḥec, ḍḥec. Ṣafi. Ya ḍḥec a Sellam. Qa cehrayn lɛuṭla u ca tekka d ɛdu. Ijj n ccher uca qa-c di nnaḍur. Ur xeddmen c nnaẓem ṭewwal. Wa tiḥerramin n temdint qa ssnen-nni. Icna ṣṣudda-nni nneɣni. Mani d ɣa iban mimunt-nnec. Slam. Slam. A Slam. Mas tid texsed? Mimun, ejj-iyi ad ɛiceɣ ijj n twacult ɛemmer-s wa tuci. Tessned belli g ussan-a wa xi tgi tesqa. Yessi-s n Ɛzizic. Cek ur zemmareɣ ad ak-sen-ffreɣ walu. Texseɣ Mimunt. Wa tettu belli baba-twen qa ttafqen ad tmerced ict n zzay-sen. Mimuna d yessi-s n Ɛzizi. Maci ayenni wa. Wa tbuhruy. Ɛemmer-s teẓrid ca ijjen zzay-neɣ imerc xasen. Muḥemmed, nniɣ-ac texseɣ Mimunt, iwa bra ma k-iga deg rḥal. Slam. Allah yehdik a Slam. Ssawreɣ kik ɣas. Aṭaḥ rkas. Aṭaḥ rkas. Jit aṭaḥ. Qa bayen nesra kulci. Maca wa nniɣ ci tḥact twaǧibut-nni. Ɛemmer-s wa d as-nniɣ ci tḥact i nettat, war uciɣ ci wawar, ḥaca. Tga mliḥ. Tga mliḥ, senqes qa teqreb ɛda. Wellah. Sḥess a Slam. Wa tqejjiq. Qa imxumber yallah d bdan ɛad. Ger ḥsab-nnec. Ma ɣur-i bu lḥeqq ad xseɣ wi xseɣ? Min di txarṣed ay amcum? Zix nta wa thawined. Wi c ɣa iẓan tesqa d ammu ad as-yini ɣas jɣi iwjiren. A weddi lla. Kulci iḍher, ɣa wenni wa ixsen wa. Min ɣa k-iḍhan ccin wa nessin? Ca n ḥact qa tenna-c Mimunt, Slam d mmi-s Umzir. Mimunt? Man Mimunt? Kenza? Ma yeǧǧan ad teǧǧid criɣ ɣer uxxam wa cem-ufiɣ? Mi cem-yuɣin tettrud? Truḥed ɣer-s a tarrect Unuri? Wellah ila truḥ ɣer-s. Tekka-d xam tict-nni ɛawed. Iwa akka ssnen icfa-yam zeg ixes. Qa d cem i ixsen. Ǧayt xsaync. Ɣa tgid dayes ajeǧǧib di tqeddacin dar-aneɣ snayni-tneɣ. Qa wellah ma i-texs ra cem ra necc. Ikka ssniw iɛawen-ayen deg sisu. Qa nhar-a ɣa nɣan ujin iɣella. Tsemma necc umi yuɣ ɣer Spanya. Cek ǧeɛɛed wa tusid. Ɛla ḥsab mi c-ɛeqreɣ, rran-s ɛemmer-s wa c-ẓriɣ. Iwa qa c-teẓrid aya. Uɛad ad nemrasul mliḥ, ncallah. Kenza-inu. Allah yeṣleḥ. Eǧǧ tameẓyant. Ṣafi, ǧǧiɣ-ak. Uɛad ad nemrasul mliḥ. Mimuna-inu, eǧǧ tameqqrant. Bṣeḥtkum. Centi jarbi. Mara teḥdajed rrwaq ad inni. Tiɣenǧayin ay ǧǧiɣ qwant. Bismillah, Sirmad. Qareb. Qareb a ncac tamǧaḥt. Aqc lxaḍar-inu iqqar-ayi, s tsawent ad yiri ijj umesɛarref imɣar jar-aneɣ. Ncallah, bayen. Bismillah. Wa ssineɣ ma ɣa tegged dani. Wa ssineɣ ma ɣa tegged da a Najim. Lbacir-nni d ayi-s-nnan yexs a nwa hawca iɣerbic. Tra teqqim da mu Mimunt truḥ-ac. Wac tedda mi d ac-iqqimen d wussan ɣa cek d weɣyur-nnec am imcumen. A Najim, min tegged a mu wa ǧi d wenni? Bedd x iḍarren-nnec, iriris cek d aryaz. A Mimunt? Ha? A mani tekka Mimunt? Ca wa tt-ẓriɣ. Mimunt? Azekka mi tɣennej g wurar n ǧis n Ḥaj Ɛellal, wa teffiɣ, wa tudif. Wa jjiɣ min wa d as-ggiɣ. Ax min itleqqfen tiṭṭawin n yiwdan. Meskina. Iwa ɣa ḍaḥeɣ xeṣṣ ijjeɣ ci ḥaǧa. La, qa nhar-nni da teffeɣ ɣir cek d Malika. Truḥ ad teḥt cwayt n rrbiɛ. Iwa sekka ssram. Yalla, cem-jjaɣ a Mimunt. Slama, cem bixir. Cḥac mi tbellɛed x ixef-nnem di taddart, txerṣed ɛad wa tejjiwed. Ha? Ini, min di txerṣed? Siwer tidet, maca waxxa fis xarriq. Uggdeɣ a Malika. Uggdeɣ a t-ẓreɣ. Uggdeɣ xas zzagi, mamec uggdeɣ xafi zzag-s. Ha, mi jad meqqar mecḥal tguri. Qa tamcuma n Bunajuf iqseḥ ṛṛay-nnes. Ucem wa tufid mani ɣa truḥed ɣa mmi-s n umɣar. Iwa nec maca ɣa iniɣ? Uḥreɣ bellɛeɣ x ixef-inu ma ḥedd da tettuɣ maca wa zemmaɣ. Qa Bunajuf itafeɣ d weḥd annect. Itlellec ɣas. Ileqqeḥ ɣas mecnu rrbiɛ. Ijj n rbaca, man ṛṛay-nnes? Wa ssineɣ. Qa ma teqqac mɛa ɣas aɣ n mizi dagi ɣa yenḍeḥ. Ya cwarti. Wenni xseɣ abrid ɣas d isennanen. Iwa ḥedd nneɣni. Tugid-asen. Qa taw mi qqaren, ma wa temriced a ṭṭaws ibarraden. Lemliḥ wa d-yusi ca zi ṭṭafuki ɣasen. Cway cway, ta wa d-isqaquben. Nniɣ-am cway cway, taqeggart. Mani yeǧǧa Sellam? Mimuna, ṣraḥ dayi ɣa yeǧǧi, wa s-teǧǧem abeɛda. Xači Timuc, mani yeǧǧa Sellam? A yeǧǧi, min da m-yegga ɛawed? Awa da yeǧǧi. Mani s-ikka? Iruḥ ɣa yeǧǧi-s umedyaz niɣ? Aqa-m tyus-d. Iwa mamec teǧǧa yeǧǧi-s n Ccix Muḥend? Min teqqad a Mimuna? Min qqaɣ? Sniɛmir d wa ssineɣ min qqaɣ. Iwa siwer. Sfehmem-ayi min d-inni. Iwa in-as i yemma-c meskina qa wa tessin, u teǧǧa neqreb xas ujaɛtir. Min texsed ad as-iniɣ a Mimuna, Allah yehdi? Wa texsed? Texsed ad as-iniɣ, nnit ad as-iniɣ. Xači Timuc. Lḥaj. Tusid? Mimuna? Nhar d ameqqan umi ɣa tusid. La wa din walu. Ɛzizi, qa-c mliḥ? Nna zeɛma qa ggwa ad ikka wajjaj d rebruq ad iḥmer iɣza, u mara wa ytiwi kulci. Sidi Ṛebbi ɣa iḥefḍen waha. Jjiɣ-k nniw di rxa. Iwa qqim ad teswed atay. Jjiɣ-k nniw di rxa. Teqqad buhect. La lḥaj, min ɣa tini? Qa twarid nni ijrijen-nni ma wa tessined niɣ. Sellam, qarreb-d. Yuc-ak ad awid nnaba. Inna-yi Seddiq ixeṣṣ-i ca n lkutub ad tent-ɛeddi lɛuṭla. Ufiɣ ɣas lḥeqq. Min xu teqqen tenfifir, da tɣad beɛda. Waxxa baba. Raja lḥaj, raja. A Laṭif, ax min da m-itcemma rriḥt. Sḥess, wa tagged, iri-c m tamɣart. Ẓẓad. Imi txeẓẓad di tmurt. Ixṣ ad tessned ira d cemmi da yejjin deg amar am in ggiɣ tameddit-nni. Isḍumeɛ icem dɣiya. Ɛejbent-am tmenyat. Niɣ iɛjeb-am netta? Bacir, icfa seg uḥcay n wawar. Tettud kulci. Raḥ ad as-tɣenjed, txeẓẓed dayes, tawid xas izran. Ziɣ wa nfehhem niɣ? Xu min tazzud? Min azzuɣ? Ini-as a Malika min azzuɣ, ini-as. Mimunt, zid anu ya. U yac a Malika, yac. Ura d cem trakkared. Waxxa, raja as-iniɣ nec min azzuɣ. Nec a Mimunt texseɣ cem. Tburur rexxam. A Mimunt, azzuɣ a cem-awiɣ. Mara teqqimed x ccɣer tegged ammu, ɛemmas a c-tawi ca n icten. Yak nniɣ-am cem i ixsen. Tuɣa-neɣ mliḥ. Arami d am-d-iban mmi-s n umɣar, uca tettud-ayi, tbeddled xafi. Wellah ḥama nɣiɣ yemma-s, irfen-nni n kubardi. Samḥ-ayi a Mimunt. Ɛemmas ad ɛawdeɣ. Ay tsamḥed a Mimunt. Texseɣ cem aṭas a Mimunt, ay tsamḥed. Ay tsamḥed a Mimunt. Ssalam Si Ṣeddiq. Ǧǧiɣ ɣar-k ǧini wa d acufi. Ssalam. Ɛlikum ssalam. Mani wrid anhar? Cek i ixsen. Ɛafak aṭas x min d as-tennid i baba. Wellah ya weddi a Sellam, ssneɣ min teɛna tɣuri. Twalid iseggas-ad igguran wanwa iɣrin, ad tafed wa isekki walu. Wa ɣar-k lḥeqq. Ayenni wa, xseɣ ad ak-iniɣ ɛafak aṭas. Xzar a Sellam, iɛjeb-ayi lḥal aṭas arami tnejḥed. Teɛjibni ayenni iɣrin, acna ucek. Min zid iččara, wa da ḥedd iksi lbak ɣa cek. Melmi neḥtaǧ ca n ḥajet, aqa-yi da. Ɛafak aṭas. Sellam, ɣa ma juli man faluti, uca tɛerḍ xafi. Waxxa Si Ṣeddiq. Yalla. Lḥaǧ-inu mi ttarraɣ ca n tzerriɛt. Wa das-tecc walu. Di tsaɛet-a n ccidan. Iwa wi d lwakil-nni tenẓar min dayes? Yalla ṣafi. Umi merqaɣ berqa dar ḍemmaɛti, wa yeqqim ca. Cɛeqqer xas umi d ac-nniɣ. Yemmerqaɣ ula d runda ḍemmaɛ. Lwakala-nni ad c-id-awiɣ, wa ǧi tẓaḍ waha. Ad tini-d beɛda ma tenfeɛ ma lla. Maci nga ma d-is ca n lmunfiɛa. Ɣar-k lḥeqq ad s-tged min texsed. Waxxa tamenziwt? Ɛla ḥsab lwakala. Nniɣ-ac, ad tuzzud ad tzenzed agraw. Sellam. Araḥ dur. Aqa-yi Ɛziz. Ax menni ɛdu-d ɣari. Xseɣ ad kik-ssiwreɣ cwit. Waxxa Ɛziz. Raja. Acu min ɣa teqqared? La, maɛlic Ɛziz, ɣari. D acu ɣa yini Ɛziz, iceṭṭef. Iwa ṭṭef. Cek tessned illa cwat xseɣ wid i ɣa yinin lla? Lla darc. Ɛafak Ɛziz. Sumɛti, ixeṣṣ-ac tɛamasin ɣad tsewjded 10 iqenḍan imendi. 10 farina. D warfayen n umqari n zzitun. Samḥ-ayi, manaya d aṭas. Mara d aṭas, ad t-neɛreḍ drust. Cek ɣas wejed-ayi-d manaya-nni, wa tiri ɣar xir. Wali? Ḥemmit. Cek kka kidi wali kka. Iwa kka. Wellah ila cammar mi taqisn n tamcum Ɛebdelqader. Iwa ssiwer, cmi yuɣin tesqaḍ? Zeɛma qa acḥal ay tɣabed wa ɣar min ɣa tinid? Mačči wa ɣar min ɣa iniɣ. Ufiɣ min ɣa iniɣ. Cma mtḥeṣer. Buzzu ssaɛ, burqa da ssaɛ, tugaṭ iẓni ḥimmit yani yid ixef-nnes. Jar-iyi-d akid-m. Mara twarid ɛebxed a cem-yawi, ɣir seq days. Ǧ wid am-tɣaynin tecna mara tiwid bu zzhu. Tum iqqan aḍi x lhemm, tum xafi yaḍi. Mi cem-yuɣin? Iwt-icem uṣemmiḍ, niɣ? Wa ssineɣ, maca tneqraɛ idur. Wa ǧǧiɣ bu mliḥ ad aḥeɣ. Qqim, qqim. Tuḥecceɣ i zzuq icna iɛuqqen. Mi cem-yuɣin? Mi cem-yuɣin a mm leɛyun, mi cem-yuɣin? Ma cafi? Yalla a Yazid. Aɣ-ac taxcist i mm leɛyun, bac a ɣak ci izaḥed. Aqa da trat 100 duru. 100 duru i cek, 200 i mm leɛyun. Tesrid? Aɣ-it. Lla darc. Araḥ duru. Ad as-inin d ijj n wawar. Zeɛma xmi teqqad cek, xmi wa ca n cict inna. Ini-as qa Ɛebdelqader ixs a cem-yawi. Fehmed? Fehmeɣ-ac. Yalla, a c-twariɣ. Aqa-c da? Teggid mliḥ tusid-d. Iwa ɛeǧǧem-aneɣ beɛda tura nneɣni wa c-nesnuffi. Qa maɛlic, qa wa rqift ca. Tura qa xdiɣ-c. Maca ɣak tura nniḍen a c-reqfeɣ waha. Iwa qarreb-d ɣa taddart. La maɛlic, a duya. Xzar a Sellam. Nec qa uḥreɣ ṣbaɣ-ac. Uḥreɣ kkiɣ-ac-d ssadsi-ha, cek tugid ad tfehmed ixef-nnec. Min ɣa fehmeɣ a Mimuna? Mimuna texs-ic. U Mimuna mara texs ca ḥedd, aqa texs-it waha. Fehmeɣ. Wa ɣak min ɣa tfehmed dima aya. Baba d baba-c mermi feḍḍan tamesract-a. Tamesract? Mamec iga mermi feḍḍan? Nec d cek a nawi aya. Nec d cem a nawi aya? Maci nec d Kenza. Manay-nni jar-ayi d učma. Maca yeǧǧi-s umedyaz lla. Min teqqad cem, min teqqad? Xzar a mmi-s n Ɛzizi. Nec qa wa xseɣ a tawid Kenza yeǧǧan d učma, d xseɣ a tawid Mimunt yeǧǧi-s umedyaz. Xarres mliḥ di min tegged. Qa ma zeɛma cek teɣrid niɣ lla? Awar teqqad a Mimuna qa ǧi bu d lweqt-ines. Wa cem tessin ca illa ɛad traja diɣri. Ura nec ad rajiɣ. Nec wa d ac-nniɣ bu rexxu. Maca fekkar billi qa din icten qqan-as Mimuna texs-ic. Uca ḥesna cek tizemmar-nnec maḥend ad texsed ra cek. Ǧi tuqibni? La. Tuɣ-i ɣa Raḍya. Ssawleɣ-as a ɣ-ismam iqreɛ idur. Twariɣ. Aqa mi sekkamt-id Ɛebdelqader. Min d ac-inna? Inna ma qa ɣas traḥed ar uxxam ɣa yarzu nnit. Aqa mi sekkamt ta. Inna ma texsed ca n ḥact. Ayenni ac-inna waha? Min texsed nniḍen? Tmenyat tina. Arru ddwa. Wa xseɣ ad as-iniɣ walu x bu zzhu. Aṭṭas zeg wami kenniw ẓriɣ. Uca ɛemmas wa nniɣ ca ḥedd. Llah ihdik a ɛuma, ɣac ad iyi-tfeḍḥeḍ. Nniɣ-am wa nniɣ ca i ḥedd. Wa qqaɣ ca i ḥedd. Ɣac ks-it, uǧǧ min s-ɣa ggeɣ. Lla men leɛyun, ḥcuma. Necc ad raḥeɣ. Ruḥ ad tɛekfeḍ. Qa therced. Ɛafak a ɛuma. Ttuɣ, ttuɣ. Ḍaɛ bix ixs acem-yawi ɛebreq-ada. U zaydun, cwa ǧǧiɣ bu dumam. Necc texseɣ cem men leɛyun. Sellam. Maci yuɣin a Sellam, trakurt zayen? La a zizi, mimi zzak ɣawru? Itxis ca ɣari tesrid cwayt a Sellam. Sellam. Qa necc mara ɛekfeɣ zi Spanya, qa wa d ɛegguḥeɣ ca amenni wa. Ɛekfeɣ ḥuma a nesmuna ṛṛay-nneɣ. A negg fus g fus. Cek tbarek Llah qa teqqaḍ. Ad tḥid ca. Necc ad ḥdiɣ tammaḥ-nneɣ. Iwa baba-c aqeddam ɣas ccan-nnes. U ɛad wa t-yufin am cek. Ɣak tnayen n yessi-s n ɛzizi-c. Iwa yallah hnid. La, ad raḥeɣ a ɛzizi. Hnid uca traḥeḍ. La, la, maɛlic, ad raḥeɣ a ɛzizi. Nniɣ-ak hnid. Yallah. Ɛawed fus. Ggiḍ necc ɣadak. La, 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 men leɛyun, manaya wa yeǧǧi ca labas. Qa trimid txarrseḍ nican. A lalla yemma, qa trimid txarrseḍ nican. Tɛnit-id lḥessa men leɛyun. Mani ɣa tegged udem-nnem? A yemma-inu, mani ɣa xedmeɣ? Ih, a men leɛyun. Msara ma muɣen ijenni yennan. Aman ur irin, necc wa zemmareɣ ad sweɣ. Ktaɣ nxam yeɛya, zemmeɣ tiwid ura d iccen. Irxu mamec d am-ɣa msar a men leɛyun. Mamec d am-ɣa msar. Mamec d am-ɣa msar. Ḥaca mut ɣar iddasent wala. Tgid taxnant. Txsed tferḥed. Siwer, man xafi tesqaqid? Aqqa-yi s weḥdis. Mamec?